Ibá Ar Vision News. Aijja 11 tarík Epril 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormá Arkanor mazé Ruáingar uore ze zulúm solér, iín tíya goráibolla hás gorí UN ottí intezam gorá foribóu bóli All India Muslim Mojlis Mocuwarator sodor Dhaktor Zafarul Islam Kháne hoiyé bóli Ahlul Bait News Agency ttí zahér goijjé. Bormár hókumote boóut bosór lottí Ruáinga ókkolor hókore maárum gorí duk toziya diyat asé. Zaga zobin sára ófan osól hókore de dilor mazé yó bicí perecani ókkol golai di sairó dahottí mazur gorí raikké. É Ruáinga koumor osól hókor uore insáf gorí zaibolla UN ottí Bormár Ruáingar mamalat góli karwai gorá foribóu bóli Dhaktor Kháne United Nation ore dorhás goijjé. Thailandor mazé Burmese Rohingya Association Thailandor hodún maincé Boucó Aung San edde Daw Aung San Suu Kyir fóto asé dé T-shirt furat di horotal goijjé dé yíanolla duniyai bóror Ruáinga tonzim ókkole etaraz goijjé, ar é etarazor mazé bekkúne mili ekkán statement nelai diyé. É statement yíanor mazé Bormár azadir lidaror fótoré furat di dé yíanoré bekkúne perecani zahér goijjé. Statement yían Rohingya Concern International, RCI, Amerikattí, Burmese Rohingya American Friendship Association, BRAFA, Amerikattí, Rohingya Muslim Organization, RMO, Bangladecottí, Rohingya Youth Development Forum, RYDF, Arkan Bormattí, Arkan Rohingya Organization Japan, JAROttí, Rohingya Arkanese Refugee Committee, RARC, Malaysiattí edde Burmese Rohingya Association in Queensland, Australia, BRAQA, Australiattí miliyéne nelai diyé dé. Endilla duniyai bóror mazé aró Ruáinga tonzim ókkol asé dé, ítara yó perecani edde etaraz zahér goijjé. Endilla duniyai bóror Ruáinga tonzim ókkol edde Ruáinga ókkole perecani edde etaraz zahér gorónor zoriya Boucó Aung San edde Daw Aung San Suu Kyir uore ador asé dé yíano zahér óiye. Endilla Burmese Rohingya Organization UK, Burmese Rohingya Community Netherlands, Burmese Rohingya Association Japan, Burmese Rohingya Association Dutchland, Burmese Rohingya Community Denmark edde Rohingya Community Norway ttí yó miliyéne etaraz deháiye dé yíanor statement nelai diyé. Bormár mazé musolmanor kilaf maramari, dóradóri, fozzat, furafuri, ínor zoriya baár decottí ziín tijarot goríbolla, mil fekthri goríbolla, arang dibolla aitto sár, ítara siríf suñi gorí tonodde sai tákon, endilla halotot óigiyoi. Bormár uore lagílle pabondi ókkolore hótom gorí baade Amerika edde EU r kompani ókkol Bormár hókumote fozzat hótom goríbolla kamiyab no dé yíanolla góli nofarér bóli Asia analyst Arvind Ramakrishnane zanai diyé. Gelle macór Mekthilor fozzat baade Bormár Islamik tonzim ókkolor soddar ókkol loi opozicon lidar Daw Aung San Suu Kyi miting goijjé. Daw Aung San Suu Kyi ye musolmanor tonzim ókkol loi mili ainda endilla fozzat no fán ki ki gorá foribó dé yíanor mocuwara goijjé bóli Islamic Religious Affairs Council Bormár Wunna Shwe ye hoiyé. Allaye asmani kitab lamaiyé dé, éçe hókkulóttuáre afdál óiye dé Kuránul Karim. Zibá néki añárár nobi Muhámmad sallalláhu aláihi wasallamor uore nazil óiye. Kuran ibár Allaye kiyamot aiyé fán héfazot goríbou bóli nize kúde zimma loiyé. Ibáre buzón ar amól gorón bondar zimma. Kuranoré Ruáingga zubanot torjoma gorí hár Ruáinggar hañsé foóñson Ar Vision TV r huabor bútore. G8 anctowán dec, Amerika, Britain, France, Germany, Italy, Japan, Canada edde Raciyar mitingor mazé North Korear nuclear loráir babotte etteraz goijjé. Pakistanor duduk garí loi duwá manúic Muttahida Koumi Movement-or torfótti búthottí aibó de Fakrul Islamoré guli mari mari félaiyé. Thaiwane Thaiwanottí ze manúiccún South Korear mazé zaito sar, ínor sofororé mana gorí diyé. Bormaye Bormar doriyar elakattí tel nelaibálla edde ges nelaibálla baár decór kumpani ókkolóre dawot diyé. Amerikar furan president George Bush táke de Beltline Road-or mazé bos ekkán nadiyé, ze bosor mazé 40 zon passenger accíl. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.